Tek, Nenek. Ah, dibuka tagak ko, takunci lah di dalam. Kan di dalam kan ado isi anu tu. Ah, itulah mulai curiga apak ko, baru ko. Dicaliak lah di sampiang kamarnyo, dari sampiang. Ah, si Iin ko pas lari ka ateh loteng, malompek ko. Oh, nampak lari. Nampaknyo malompek ka dindiang ka ateh loteng. Ah. Jadi, sabalun masuk ka dalam rumah tu, nyo masih di bawah, malah masih di dalam rumah. Dalam rumah. Nyo masih lalok-lalok lah. Iyo, masih lalok-lalok. Ah, karano mantuaknyo alah tadanga ko, yo urang ota-ota rundo ko. Ha. Tapi ibu ko buliah capek nyo kan, perasaannyo lah ado mah. Caliakan lah, Pak. Pak, alo sampai ibu tu kan. Ah, karano rumah kosong tu kan biaso macam acok lo sendiri ilang tu mah dulu tu. Takuik lo kini ko ilang lo baliak nak sendiri ko nya. Jadi, isunyo, pelakunyo bara urang? Isunyo partamo sorang. Sorang pelakunyo. Yang malarian, tangah jelek. Yang malarikan si Iin lah. Manyuruahan si Iin suruah malari lah. Ang Ain lari, ang Ain. Iyo. Isinyo jangan, kata tu lah. Iyo, berarti nyo tu tahu kan, nyo nyuruah lari mah. Si Dani. Jin. Tu nak mualo preman ko sorang-sorang lah tu nyanyi baliak. Ah, bang sabalun nyo sini, abang cilo sini, oh, je kan. Itulah saling bongkar-membongkar lah, iyo. Apo iyo amak si Nia tu ko dalam isu yo yang disampai dilebarkan, apo iyo amak si Nia ko suruah bebaskan si Iin ko? Karano anaknyo lah kan mati. Indak. Oh, indak, ya? Nah, kalau awak, awak si pribadi ko, awak kan mamak ko. Ko dapek hukuman mati. Nah, dulu urang, tapi indak di dalam berita, cuman isu mulut ka mulut gitu. Maksudnyo, si Iin tu lapehkan sajo lah. Nyo anak awak kan. Kalau nyo lapehan sajo, samo awak malapeh imau baliak. Ah, inyo kasusnyo ndak sorang lo. Ibu, inyo kasusnyo ndak iko sajo lo. Ah, sabalun-sabalunnyo lah. Karano ciek, anu lo ciek kan, apo namo tu? Si Iin tu masih bujangan ya? 26 ya. Oh, alun bakaluarga lai. Awak kalau dapek patang tu mah, di rumah kosong tu mah, kalau ndak diusir, amuah abih. Ah. Makasih banyak, Buah. Yo, betul. Amin. Yo. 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 Amin, Bu. Banyak lah. Ke sana semua. Ah, di bawah itu, iyo memang nampak tali itu, kecek anak kecek itu. Itu, itu. Ah, sudah tu daun coklat, daun bambu, baru tanah tadi. Oh, nyo timbun jo daun sudah tanah ko daun-daun yo. Ah, itu. Ah, baru kan nampak tanah tu. Baru basandang tu ambiak tajak kan. Nyo tu padek tu. Padek mah. Kalau padek, bisa, kayak lah tigo kali cangkui lah. Iyo. Sobok lah bau. Bagian bau. Ini cak kali cangkui bau. Ah, kalau disabuik tu, saya tagoreng lah saketek, eh. Nah, posisinyo indak babaju, tapi kakinyo sedang balipek. Di sini tagak ko, ah. Ah, manggaluang tu. Ah, itu bagus. Oh, dak nyo panjangan doh, yo? Dak. Nyo lubang ketek, Mama. Iyo, iyo, iyo. Nyo kiluan gitu. Ah, iyo, kalau sabuik, dikiluan tagak ko, ah. Ah, tangan, ba, posisi, ya. Hah? Tangannya, ba, posisinyo. Posisinyo tangah ko. Ah, ado tagak, inyo tagak ko posisi tangahnyo. Eh, kan naiak saketek bahu ko. Iyo, itu nan tacangkok lah. Ah, kaki, kaki, oh, kaki, betul. Kaki ko lah balipek. Dak diimpik jo batu jo apo, gai? Ah, kalau alah balipek, kalau no timpik batu kecek urang tu mah, karano kan bakeh kali. Ah, tu dimasuak baliak. Batu tu dimasuak baliak. Ya. Karano mah, Mak, samanjaknyo sabana ko awak mangubua mayik ko mah. Kalau lah takubua tu banyak balabiah tanah ko. Iyo, iyo, iyo. Tanah ko dipamasuak saparo kan ado balabiah banyak. Iyo, labiah tu kan banyak. Tanah ko campaknyo sabalah, barang bukti ko campaknyo ko. Oh, jan tantu basuak. Iyo, iko. Baru tanah, inyo datanyo di padek-padeknyo tu. Kalau adegan ulang patang lebih sadis. Kecek awak. Kecek awak ko, sabalun reka ulang inyo, dari si in punya. Oh, nyo lah ado reka ulangnyo. Alah salasai. Oh, jadi nyo lawannyo apo ko ngayo? Yo. Nyo dek pandai ado baju silat, nampak dek awak. Kecek awak dulu ko dicilok, diperkosa, dikubuan, dibunuah, dikubuan kan. Yo. Sudah dikubua tu, tu anu lah ko, si Tinggo, tu panih, eh. Di rumah. Bacakak, dijatuahnyo si Nia ko. Dikatuaknyo mah. Sudah dikatuaknyo tu, tangan awak mano, tangan polisi tu takatuak-katuak, bacakak lah. Sudah tu, kan lah mulai ka bawah namo, Bu. Tali rupiahnyo bawa tadi, itulah rencana tu. Diambiak tali ko, dikabek lah. Di ka salamo di tadi, disantaan. Disantaan diagang ka bawah, baduo, 5 minit. Tu kecek si Rin tu, ndak mangaik deh lo, almarhum ko. Baru buka kabek bunyi tadi. Itulah dikabek tangan ni tadi, ya. Bawah. Baru nanti ko. Yang di situ kan ado tabiang lokasi tadi, dapek jilbab itu, dapek tadi tu mah. Kate tu, ni tu baunyo tu, dibuang lu. Kate ni kan, ni dia terbukti mana itu mah. Itulah, ya, dia tu main tu kok. Sudah dia tu main tu, baru diseretnyo, Mak. Sudah diseretnyo, kan ado sinan tu pusaro tu. Di sinan tu lah pusaro pertamo. Sudah pertamo pusaro, ya. Diseret tu baliak, Mak. Ka tapi jurang. Sabalun ka jurang. Sabalun jurang, diposa lu. Nah, sudah diposa ni kan ado tali tu, Mak. Baru campak aia ka jurang ko. Jurang ko dalam ko. Ado 20 meter lah. Baguliang-guliang ka bawah tu. Buangnyo. Di bawah tu kan ado pondok. Di bawah tu kan ado batang aia. Tu batang aia tu lah jadi. Sampailah ka dapek lubang sobok tadi. Sudah sobok, ka batang aia tu mah. Sempat lo nyo mano keceknyo. Aponyo, ayo tidu si almarhum tu indak di mano-mano lo dikubua lo. Sudah tu baru jadi. Sudah tu, mayik ko diambiak di batang aia tu baliak, Mak. Dan tu lah kateh. Baru ni si Ingkung dari tampua ko. Nah, baliak dari tampua, dibuek lubang. Lubang di anda tadi. Sudah buek lubang, ditepuki mayik itu baliak yang ditingga di bawah aia tadi. Nah, kan tak tahu di sana lah itu. Diseret tu tadi, Bu, ka lubang sobok tadi. Nah, tibo di lubang tu, diseret ka bawah, diseret baliak tu. Tibo di lubang, kabek yang tadi tu dilapehan. Dikarajo baliak, baru dikubua. Jadi, oh, apo namo tu? Oh, lah takubua. Oh, baru nyo mancari lokasi apo? Sampai manyuruak rumah loteng urang tu. Inyo kan warga lah mulai curiga di inyo kan. Karano si In ko di kampuangnyo dulu, sakampuang ko, sabalun si Nia maningga ko, ado nyo pencabulan tu sinan. Pencabulan, ya. Laundry. Tapi di bawah umua ndak naiak kasusnyo di kepolisian. Iyo, iyo. Si In tu reka ulangnyo mah. Reka ulang, baajar, alah dipraktekan. Iyo. Ya. Iyo, itu dengan inyo sakali mempraktekan. Baru 27 ko umuanyo mah. Si In. Adegannyo diulang, reka ulang tu di bilo tu? Tanggal 7 Oktober patang. Oh, di baru nah, yo. Telanjangnyo tu. Nah, alah.